Mae Gymraeg Sant Bareg 2017 i 2018. Mae'n taith blynyddoedd i ben yma yn Sant Bareg, a rydyn ni'n barod i ddechrau ar ein taith newydd a chyffroes yn Ysgol Gymraeg Rôl Ganog. Cyn i ni barhau, beth am gyflwyno pob un ohonom yn unigol? Cai, ffocon! Haia! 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 Macy, hi pony. Ruby. Ruby, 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 Ruby! Oh! Jess, match of the day. Annie. Tomorrow, tomorrow, I love you. Tomorrow, it's only a day away. Daisy, little Miss Travis. Why do French people eat snails? Why do French people eat snails? Because they don't like fast food. Tyler, rugby scratch. Phoebe, quack, and I spit. Stephanie, Steffi Hwylen. Steffi Freeman! Sammy, sassy Sammy. Me, dancing queen. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. Toby, Mr. Clumsy, Topsy Toby. Oh no, not another cable tie. Simeon, Mr. Lego. Everything is awesome. Everything is cool when you're part of the team. Everything is awesome. Kaylin, Little Mix. Take a sip from a secret potion. I'll make you fall in love. For a spell that can't be broken. One drop should be enough. Boy, you belong to me. I got the recipe and
nos sôn, mae llawer o staff Sant Barreg ar y teledu dyddiau yma. Tro BBC 1 ymlaen, clywed bod cyfres newydd o Planet Earth wedi dechrau, yn edrych ar anifeiliaid mwyaf rhyfedd eto, athrawon Sant Barreg. Wel, dyma ni yn yr ystafell athrawon yn gwylio'r creaduriaid rhyfedd yma. Athrawon Sant Barreg. Edrych, Mrs Williams Canny, ein i fel sydd ond yn bwyta o iau. Iachus. Mrs Parry yn bwyta cucumber eto. Miss Stillman, creadur sydd fel arfer yn bwyta cwscws yn unig. Dracha draw yn y pelltir. Mrs Roberts, gyda'i prawns a chant a mil o'r tybylgais. Mae'r creadur yma wedi gwadio ystafell. Mrs Jones wedi dod â fish pie eto. Trechwch ar hynna yn y gornel. Mrs Evans yn bwyta chili eto. Faint yn hal hynny, half hot. Am creaduriaid yn llawer fwy gwych na rai yn y Serengeti. Tro S4 ymlaen, mae cyfres newydd i blant yn dechrau, ac yn ôl sôn, mae athrawon y blynyddoedd cynnar ar y sioe. Edrych, dyma nhw'n dod! Staff y blynyddoedd cynnar, Sant Barreg, wedi cymryd dros S4 am yr awr. Rydym ni yma i'ch diddannu chi gyda'n Hwganeuon! Mrs Bumford ydw i, Laura Lindis. Hyd Mrs Williams. Lola Lindys ydi hon. Mae hi bwyta popeth bron. Beth sydd yn y sausage fan? Lola sy'n ei bwyta nawr. O, dyna'r rhosys, dyna'r fan. Bwyta cyfan, o la la. Dyna'r rhosys, dyna'r fan. Bwyta cyfan, o la la. Cha cha cha! Mrs Helm fan hyn, allan o'r ffordd. Gwynedd, fel Heini. Heini ydw i, ond yw chi'n fore hyfryd. Dwi'n teimlo'n dda ac yn barod am ddiwrnod